Crvenka pa beži okolo, crvenka pa beži okolo, crvenka pa beži okolo, beži, beži, beži. Crvenka pa trči oko stola, Vuk hoće da je za njom, Vuk je vija da joj skine njene pantalonice. Vuk trči za njom okolo i viče, dođi vamo, sad ću da te karam. Jaj, bako, baka iz kuhinje počme da trči, Vuk udari baku, baka padne dole, crvenka uvati da je malo šole, Vuk udari baku, dovati crvenka stavi da mu puši crvenka, pa onda ki uvati, pa počne da jebe, da joj liže picu i na to baka, ostavi bolje unuku. Vuk uvati crvenka picu, skine joj pantalone i počne da tuca, ona viče Vuk samo počeo da jebe, Vuk samo jebe, svršio na facu, u to uđe poštar, poštar uvatio Vuka da trese, Vuk kaže, au, sad ću da te rokam, sad ću da te ubijem, vidiš što je mlad. I onda poštar počeo da jebe, crvenka da je grebe, i ponovo Vuk i baka drka pičku. Vuk je počeo ponovo da jebe crvenka i onda ki poštar za njime i baka drka pičkicu, što je dobro. Crvenka baka se odvukla, došla kod mame, mama je pita, gde si tako raščupana bila, što ti pokidana uska guzica? Vuk me natjerao, uvatio da me jebe, mama. A šta je baka radila? Pa ona je gledala i ona trka pičkicu. Crvenka pa beži od Vuka, kao i kaka muka, crvenka pa beži od Vuka, joj,